Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla yang senantiasa memberi kita bermacam-macam nikmat. Apakah nikmat keduniaan atau nikmat agama. Syukur alhamdulillah. Allah Subhanahu wa taala berjanji dalam surat Ibrahim ayat 7. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Sekiranya kamu mensyukuri nikmat-nikmatku, pasti akan aku tambah lagi nikmatku itu kepadamu. Tapi jika kamu kufur nikmat, ingat azabku sangat pedih. Hati kita tergerak untuk menghadiri majlis ilmu seumpama ini. Dia termasuk rezeki. Dia termasuk nikmat. Apalagi penambahan ilmu yang berpaksi, berasaskan Al-Quran dan Sunnah, yang dapat membawa kesan positif, kita terhindar daripada kesesatan untuk selama-lamanya. Alhamdulillah. Pelajaran kita pada pagi ini adalah bahagian kedua dari bahagian pengantar wasiatku terhadap keluargaku ketika hidupku dan setelah wafatku. Ini bahagian kedua daripada mukaddimah yang sangat penting untuk kita tahu. Sebab dia sangat berguna. Yaitu faedah menulis wasiat sebelum mati. Kita telah jelaskan dalam pertemuan yang lalu, mukadimah pertama, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang memiliki sesuatu untuk dipesankan, diwasiatkan kepada saudara maranya yang masih hidup, jangan hendaknya melebihi dari 2 hari. Wasiat itu hendaklah sudah ditulis dan diletakkan berdekatan dengannya. Ada yang mengatakan hendaklah diletakkan di bawah bantal tidurnya. Menunjukkan betapa dekatnya kita dengan wasiat yang kita telah tulis. Dan usahakan wasiat tersebut jangan dilewati
lebih dari 2 hari tanpa ditulis. Dan itu termasuk hal-hal yang berguna. Semalam kita dah bercakap tentang tinggalkan perkara sia-sia. Tinggalkan perkara yang tidak berguna. Berdasarkan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Di antara kebagusan atau kebaikan Islam seseorang ialah dia meninggalkan apa yang tidak memberi apa-apa faedah untuk dirinya. Itu sebabnya kata hukama, manusia dalam hal ini ada 4 kemungkinan. Kemungkinan pertama, dia buat apa yang berguna. Yang kedua, dia tinggalkan apa yang tidak berguna. Kemungkinan yang ketiga, dia tidak buat apa yang berguna. Kemungkinan yang keempat, dia buat perkara yang tak berguna. Yang ketiga, dia tidak buat yang berguna. Justru yang keempat, dia buat perkara yang tak berguna. Nah, dalam hal ini, insan yang paling baik, dia senantiasa buat perkara yang berguna dan dia tinggalkan apa yang tak berguna. Nah, dalam hal ini, penulisan wasiat ini sebelum mati, sesuatu yang sangat berguna sebab dia dianjurkan oleh agama. Kita baca, lihat muka surat 21. Umat Islam sungguh yakin bahawa segala perkara yang dianjurkan oleh Islam, apakah melalui ayat-ayat Quran atau melalui hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, mesti mengandung hikmah yang mendalam. Dengan kata lain, mesti berguna, mesti berfaedah. Di antara hikmah atau fadilat meninggalkan wasiat kepada seseorang. Ini meninggalkan wasiat termasuk sesuatu yang sangat berguna. Apalagi ahli keluarga dan kaum kerabat terdekat yang masih hidup, ialah. Di sini Ustaz ada tulis faedah atau kegunaan menulis wasiat ada 3. Yang pertama, faedah hikmah atau fadilat menulis wasiat untuk keluarga yang masih hidup. Pertama sekali, kita layak mendapat pahala daripada Allah karena kita melaksanakan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, faedah menulis wasiat layak mendapat ganjaran berterusan di alam kubur, di alam barzakh. Disebabkan karena kita tulis wasiat, dalam kubur kita akan hidup senang lenang insya-Allah. Nanti kita akan bahas secara lebih detail. Dan yang ketiga, kegunaan kita menulis wasiat sebelum mati sama dengan kita berperanan berdakwah kepada kebenaran. Okey, kita ulas. Mendapat pahala karena melaksanakan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah menggalakkan umatnya agar menulis wasiat supaya dilaksanakan oleh yang diwariskan setelah dia wafat. Malahan Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang. Malah Nabi melarang melambatkan penulisannya melebihi dari 2 malam sebagaimana yang tercantum di dalam sabdanya.
ma haqqu mri'in muslim lahu syai'un yuridu an yusi fi yabitu lailatain illa wasiyatuhu maktubah indah. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Tidak wajar, tidak patut bagi orang Muslim yang mempunyai suatu untuk diwasiatkan, lalu membiarkan wasiat tersebut berlalu selama 2 malam, kecuali wasiatnya tertulis berdekatan dengannya. Ketika dia tidur, di bawah bantal hendaknya. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Hadis kuat. Nah, karena ini anjuran Nabi, kita layak mendapat pahala jika kita buat. Yang kedua, kita layak mendapat ganjaran berterusan di alam barzakh. Ustaz kira tak usah Ustaz baca, Ustaz jelaskan saja. Ustaz pernah sebut, dan dalam buku ini Ustaz ada tulis, umur manusia ada 2. Umur pertama, sejak lahir hingga mati, sekarang ketika berada di dunia. Dan umur kedua, sejak mati, masuk dalam kubur, sampai bangkit daripada kubur pada hari kiamat. Itu adalah umur yang kedua. Dari mana Pak Ustaz dapat kesimpulan tentang 2 umur itu? Ayat 12 surat Yasin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsainahu fi imamin mubin. Kamilah yang menghidupkan orang mati, dan kami tulis apa yang mereka buat dan kesan-kesan perbuatan mereka. Kesimpulan yang dapat diambil dari ayat itu, yang ditulis oleh Allah, tentu saja yang ditulis oleh para malaikat yang Allah tugaskan agar menulis. 2 perkara. Perkara pertama, apa yang awak buat. Yang kedua, kesan perbuatan-perbuatan kamu setelah kamu mati. Ustaz buat contoh. Setelah kamu berceramah, wahai Uday, jika ikhlas menyampaikan kebenaran, kamu dapat dan layak mendapat pahala. Sebanyak mana kebenaran yang kamu sebarkan di atas muka bumi dulu, ada yang follow, ada yang ikut nasihatmu, lalu mereka pun anak beranak mengamalkannya. Lalu kamu yang dulu berdakwah mati, wafat, masuk dalam kubur. Selagi tunjuk ajarmu diamalkan oleh orang yang masih hidup, kamu punya follower 100 orang, 2,000 orang, 5,000 orang mengamalkan nasihat-nasihatmu. Kamu dalam kubur terus-menerus akan dapat ganjaran pahala. Ini yang dimaksudkan antara lain bila mati anak cucu Adam, semuanya terputus kecuali 3. Sedekah jariah, yang dia bina masjid, yang dia bina rumah tahfiz. Ketika dia mewakafkan, ketika dia menderma untuk pembinaan masjid, dia dapat pahala. Selagi masjid tersebut diramaikan, dimakmurkan, walaupun yang menderma telah hancur tulang belulang di dalam kubur, terus-menerus dia akan dapat. Ini namanya sedekah jariah. Yang kedua, ilmu yang dapat diambil manfaat, seperti ilmu ini. Ketika menyampaikan ilmu tersebut, dapat pahala pada umur yang pertama. Bila ilmu yang disampaikan itu diamalkan oleh orang yang masih hidup,
awak yang telah menyebarkan kebenaran itu dalam kubur terus-menerus. Awak tulis buku, awak dapat pahala. Setelah awak meninggal dunia, kitab-kitab yang awak tulis itu tetap dimanfaatkan oleh orang yang masih hidup. Awak terus-menerus. Ini yang kedua. Ilmin yuntafa'u bih. Ilmu yang dapat diambil manfaat. Dan yang ketiga, waladin salihin yad'ulah. Anak-anak saleh yang mendoakan. Jadi setiap amal anak saleh, automatically ibu bapa dalam kubur itu terima. Sebab kata Nabi, anakmu itu adalah usaha kamu. Sebabnya Ustaz ingin ajak persepsi kita. Orang dalam kubur itu ada dua kemungkinan. Kalau mereka mati kafir, terus-menerus mereka akan disiksa dalam kubur. Kalau mereka orang yang baik-baik, terus-menerus mereka happy dalam kubur. Sampai hari kiamat. Dibesarkan, kuburnya diluaskan, dibentang permaidani, diterangi dengan lampu-lampu kristal, dengan layanan yang sangat istimewa. Mudah-mudahan kita semua dan ibu bapa kita sedang bahagia di alam kuburnya. Itu sebabnya kalau sedih pun berpada-pada. Itu sebabnya saban hari kita selaku anak boleh tolong sebenarnya ibu bapa dalam kubur. Boleh tolong sebenarnya. Sebab mereka masih layak lagi kolek ganjaran pada umur mereka yang kedua. Okey, itu yang kedua. Faedah menulis wasiat. Faedah yang ketiga, sama dengan peranan berdakwah kepada kebenaran. Kalau buku macam ini, walaupun ustaz yang tulis, tapi kita beli dah jadi hak kita. Lalu perkara yang sama kita wasiatkan kepada anak cucu. Itu namanya wasiat juga. Yang berkenaan dapat pahala. Karena walaupun dia dulu di dunia tidak berdakwah, tapi dengan meninggalkan buku ini, dibaca oleh anak cucu, lalu anak cucu ikut pula satu demi satu dari 50 wasiat yang ada di dalamnya. Orang yang berwasiat menggunakan buku ini sama dengan dia berdakwah. Apa makna dakwah? Dakwah maknanya mengajak manusia. Itu sebabnya dalam bahasa Arab, bila ada envelope tertulis ad-dakwah di tepinya, maknanya dakwah itu undangan, menjemput, mengajak untuk hadir ke wedding, walimatul arus, itu dakwah. Dan kita berdakwah mengajak supaya anak cucu dekat kepada Allah. Murni akidahnya, betul cara ibadatnya, mulia akhlaknya, berbuat ihsan pada ibu bapa. Allahu Akbar. Padahal kita dah meninggal dunia, tapi karena kita yang tinggalkan wasiat, sama peranan kita dengan peranan orang yang berdakwah. Terus menerus. Ini dalilnya ini. Siapa yang mengajak manusia kepada satu kebaikan, maka dia mendapat ganjaran sebagaimana ganjaran orang yang mengikuti dakwahnya dengan tidak dikurangi sedikit pun. Demikian juga sekiranya seorang berdakwah kepada perkara-perkara yang sesat, ditinggalkannya buku-buku black magic umpamanya, sihir, supaya anak cucunya amalkan. Dia dalam kubur terus-menerus mendapat dosa berterus-terusan. Sebagaimana dosa orang yang melaksanakan perintahnya atau nasihatnya,
Kalau itu dosa, dia juga akan dapat dosa yang sama dengan tidak dikurangi sedikit pun. Itu sebabnya dalam wasiat ini, Ustaz pastikan semua wasiat itu ada hujahnya dari Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, itu tentang faedah menulis wasiat. Ada 3. Pertama, kita akan dapat pahala karena kita ikut anjuran dan galakan Nabi, tulis wasiat. Yang kedua, kita akan dapat pahala terus-menerus di alam barzakh. Tadi Ustaz dah sebut, karena umur manusia ada 2. Umur pertama dari lahir hingga mati. Yang kedua, sejak mati hingga bangkit dari kubur. Dan yang ketiga, bila kita tinggalkan wasiat yang baik-baik, sama hukumnya dengan kita terus-menerus berdakwah, walaupun kita sudah tiada. Nah, sekarang kita masuk kepada bab kandungan utama wasiat. Kita perlu tahu juga, jangan sembarang tinggalkan wasiat. Ingat ya, Ustaz ingin ingatkan balik. Wasiat ada 2 macam. Wasiat yang berkaitan dengan harta dan wasiat yang tidak ada kaitannya dengan harta. Ustaz dalam buku ini tidak tulis wasiat tentang harta, tidak. Yang Ustaz tulis 50 wasiat ini, semuanya yang tidak ada kaitannya dengan wasiat harta. Apalagi kata Nabi, untuk ahli waris, kita tak boleh wasiat harta. La wasiyata liwarithin. Tidak ada wasiat untuk ahli waris. Maksudnya wasiat harta. Aku berwasiat untuk anakku yang laki-laki supaya dibagi setengah dari hartaku. Aku berwasiat untuk istriku agar dibagi sekian jumlahnya. Tak boleh. Bila menyangkut harta, tidak ada wasiat kepada ahli waris. Bila ditanya mengapa? Jawabannya, karena setiap ahli waris, anak ke, isteri ke, ayah ke, saudara ke, sudah ada pembahagian faraid. Ada setengah, ada 1/4, ada 1/3, ada 2/3, ada 1/8. Itu sebabnya ditegah wasiat harta untuk ahli waris. Kecuali ahli waris yang terhalang tidak dapat harta pusaka. Itu bab lain. Okey, berbalik kepada wasiat. Dalam wasiat 50 wasiat buku yang Ustaz tulis ini tidak ada kaitan dengan wasiat tentang harta. Tapi semuanya yang berkaitan dengan selain harta. Hendaklah kamu bertakwa, nak. Hendaklah kamu berbuat ihsan pada ibu bapa, nak. Hendaklah kamu berbaik-baik dengan adik-beradik, nak. Apabila terjadi pertelingkahan, hendaklah kamu damaikan mereka, nak. Jangan sekali-kali engkau dedahkan aurat di khalayak ramai, nak. Nah, yang macam-macam itu tu. Itu tak ada kaitan dengan harta. Sebagai ibu bapa, tinggal saja wasiat itu. Biar anak-anak cucu baca kemudian setelah kita tiada. Mereka hendak ikut, alhamdulillah. Tak mau ikut, mereka telah
melanggar wasiat. Pesan penting mak bapak. Salah-salah termasuk anak durhaka. Tapi bagi anak-anak yang baik, karena semua wasiat ni baik-baik belaka, mereka laksanakan, akhirnya menjadi anak yang saleh, dan pada masa yang sama, mak bapak dalam kubur happy, gembira dengan amal saleh yang dilakukan oleh anak cucu yang masih hidup. Ustaz tertarik. Ustaz tulis buku ini memakan masa 3 tahun. Karena 3 tahun yang lalu, 3 ke 4 tahun yang lalu, Ustaz pergi umrah dan Ustaz dengar satu ceramah. Dan ceramah tersebut sungguh menarik. Iaitu tentang wasiatku kepada ahli warisku. Jadi kesimpulan daripada ceramah beberapa kali itu, akhirnya Ustaz create satu topik. Oh, sekarang umur dah 70 lebih. Bagus sangat untuk saya tulis. Untuk saya wasiatkan kepada anak cucu. Supaya saya nanti, insya Allah, dalam kubur akan bahagia. Bila anak cucu semuanya jadi anak-anak yang saleh dan salihah. Dan boleh juga dimanfaatkan oleh orang lain. Konten atau kandungan wasiat ini untuk mereka masing-masing. Yes. Makan masa 4 tahun dapatlah buku ini. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala beri ganjaran yang setimpal dengan usaha tersebut. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, sekarang kandungan utama wasiat. Berdasarkan penjelasan di atas bahawa penulisan wasiat dapat memberi kesan positif kepada penulisnya, maka sudah pasti kandungan wasiat juga mestilah mengandungi perkara-perkara yang baik belaka. Mesti yang baik belaka. Bila yang tidak baik, penulis juga mesti tanggung dosanya sampai di alam barzakh. Jadi bukan sebaliknya, wasiat yang tidak baik. Jika wasiat yang baik-baik boleh mendatangkan pahala kepada penulisnya, maka wasiat yang mengandungi maksiat atau dosa, seperti ada unsur syirik, khurafat, bid'ah, maksiat dan lain-lain, maka dia juga layak mendapat dosa sesiapa yang mengikuti wasiatnya. Oleh itu, segala wasiat yang ditinggalkan hendaklah dipastikan agar menjurus kepada kebaikan agama ahli keluarga yang ditinggalkan. Kebaikan agama. Rasulullah menasihati umatnya agar senantiasa memperbaiki agama melebihi daripada mereka memperbaiki semua aspek yang lain. Ustaz selalu sebut, dalam hidup ini kita mesti memperbaiki segala hal agar baik. Cuma bila ditanya, bidang manakah yang paling diutamakan untuk kita perbaiki sebelum bidang-bidang yang lain? Aspek manakah? Angle manakah? Jawabnya, aspek agama. Bukan penampilan, wajah yang cantik, handsome, pakaian yang kemas. Bukan ekonomi yang mesti diutamakan dahulu. Bukan kejayaan dunia, dapat pangkat tinggi, harta yang banyak. No. Kita tak nafikan, itu penting. Kita tidak bercakap tentang ranking yang tertinggi. Jawabnya, ranking yang tertinggi yang kita perlu perbaiki adalah agama. Ini dia contoh. Doa yang diajar oleh Nabi.
Ya Allah, perbaikilah untukku agamaku. Sebab dialah yang akan mengatur segala urusanku. Baru yang kedua, ya Allah, perbaikilah bagiku duniaku. Sebab padanya aku menjalani kehidupan. Yang ketiga, ya Allah, perbaikilah akhiratku. Sebab kepadanya aku akan menuju. Ya Allah, jadikanlah sisa-sisa hidupku ini sebagai tanda pertambahan amal salehku. Ya Allah, jadikanlah kematianku nanti sebagai tanda berakhirnya dosa-dosaku. Ini doa. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina. Doa lain yang di bawah, Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Ya Allah, sesungguhnya aku mohon kepadamu kemaafan dan keselamatan pada agamaku. Kemudian baru pada duniaku, pada ahli keluargaku, dan pada hartaku. Mana yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suruh kita minta agar Allah perbaiki lebih dahulu? Semuanya dini. My religion, agamaku. Itu sebabnya nasihat Uday, nasihat ikhlas kepada sesiapa pun, termasuk ahli politik, bila berjuanglah untuk mempertahankan agama. Lebih dahulu. Bukan supaya ekonomi bagus. Walaupun kita tidak nafikan, itu juga penting. Tapi agama rakyat jangan sampai diganggu-gugat oleh orang-orang kafir. Sebab setengah-setengah pejuang kita lihat memberi laluan kepada orang-orang kafir untuk menghina agama Islam, untuk menghina institusi diraja, untuk menghina bahasa Melayu. Apa ini? Perjuangan yang tak faham, matlamat, menegakkan keadilan. Menegakkan keadilan maknanya meletakkan sesuatu pada tempatnya. Dan dalam hal ini, mana yang patut didahulukan? Pertahankan agama dulu. Jangan sampai tercemar. Yang kedua baru ekonomi. Dan. Apalagi agama Islam, agama yang adil. Tak pernah kita tindas agama-agama lain. Tetapi bila agama lain yang naik, siap. Kita akan dibantai. Minta maaf. Ini tidak bercakap tentang mana yang patut kita dahulukan daripada yang lain-lain. Persoalan berikutnya, syarat masuk syurga bersama keluarga. Wasiat kita tulis antara lain supaya kita nanti di akhirat masuk syurga sama-sama dengan ahli keluarga, mak bapa, pasangan hidup, anak cucu. Maknanya kita menginginkan kalau boleh bersama ahli keluarga bukan di dunia saja. Bersama istri, bersama pasangan, bersama suami, bersama anak cucu. Kalau boleh jangan hanya di dunia. Kita bersama. Kita sebumbung. Di akhirat juga nanti kita kalau boleh bersama-sama. Pak Ustaz, ada cara ke? Ada. Ini dia. Setiap manusia yang waras pasti mengharapkan jika boleh hidup bahagia bersama ahli keluarga
bukan hanya di dunia yang sementara ini, tetapi juga lebih-lebih lagi di dalam syurga di akhirat nanti. Apa syaratnya, Pak Uday? Sebentar lagi kita sebut. Bukan dari akal. Juga bukan dalam hadis. Tertera syarat itu. Dalam Al-Quran. Apakah impian itu boleh tercapai? Jika ada kemungkinan, apakah dalil yang menyokong pendapat tersebut? Dan apa pula syarat-syaratnya agar boleh hidup penuh bahagia bersama keluarga di dalam syurga di akhirat nanti? Okey, itu pertanyaan. Ustaz jawab. Adapun dalil tentang adanya kemungkinan seseorang masuk syurga bersama ahli keluarganya, ialah iaitu ibu bapaknya, kaum kerabatnya, anak cucunya, adalah firman Allah. Ini dia. Semua kita tahu, zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Ini adalah kitab Al-Quran, tiada keraguan di dalamnya, pedoman bagi orang yang bertakwa. Siapa yang tak percaya pada ayat ini, rosak imannya. Boleh membawa murtad. Sebab ini Allah yang cakap. Apa kata Allah? Jannatu adni yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Yaitu syurga yang mereka masuk ke dalamnya bersama-sama dengan orang-orang yang saleh dari bapa-bapaknya, isteri-istrinya, anak cucunya, sedang malaikat masuk ke tempat-tempat mereka dari semua pintu. Apa pengajaran ayat, Ustaz? Ustaz sebut di sini ada 4 kesimpulan. Pertama, seseorang yang layak masuk syurga akan diberi oleh Allah SWT penghormatan dengan memasukkan juga bersamanya dari kalangan ahli keluarganya. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Orang yang layak masuk syurga dan juga layak ahli keluarganya masuk bersama. Amin ya rabbal alamin. Hanya saja ayat di atas, yang kedua, hanya saja ayat di atas telah menetapkan bahawa keluarganya yang masuk syurga bersamanya itu mestilah dari mereka yang saleh-saleh sahaja. Syarat tersebut tersurat, bukan tersirat, tersurat di dalam ayat waman salaha. Siapa-siapa yang saleh dari mereka, iaitu ibu bapaknya yang saleh, anak-anaknya yang saleh, cucu cicitnya dan zuriatnya yang saleh. Itu syarat waman salaha. Oleh sebab itu, macam mana usaha yang kita perlu buat agar anak cucu semuanya saleh? Itu nanti jawabannya satu demi satu dalam wasiat yang 50. 2 kalimah syahadatnya, ibadatnya, akhlaknya. Yang ketiga, yang dimaksudkan dengan ahli keluarga yang layak masuk syurga bersamanya, termasuk ibu bapaknya disebut abauhum, pasangannya azwajuhum, zuriatnya zuriatuhum. Semua ini menunjukkan ahli keluarga. Yang keempat, penghormatan yang lain pula yang bakal diterima
ialah Allah menyuruh para malaikat juga memasuki syurga tersebut dari semua pintu untuk memberi penghormatan kepada mereka. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Siapa yang cara berfikirnya waras, semua menginginkan nikmat seperti ini. Dan ini janji Allah. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah tak pernah mungkir janji. Di sini bahagianya kita bila kita faham Quran, kita belajar akidah, happy. Kita happy selalu. Bukan maknanya sombong, tapi kita gembira. Ini yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surat Maryam ayat 58. Sampaikan, hai Muhammad, katakan, hai Muhammad, dengan memiliki Quran, kerana kecenderungan hati untuk mendalami kandungan Al-Quran, hendaklah mereka happy, hendaklah mereka gembira, falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Dan nikmat tersebut, memiliki Quran dan kecenderungan hati mendalami Al-Quran, itu adalah lebih baik dari apa saja yang mereka himpunkan. Pangkat ke, rumah ke, kereta ke, duit berbilion-bilion ke, no. Itu semua akan kita tinggalkan. Tapi Quran akan bersama kita sampai dalam kubur. Protect kita daripada azab Allah. Allahu Akbar. Nah, keutamaan, sekarang kita masuk bab yang lain lagi. Keutamaan dakwah kepada ahli keluarga. Pertama, Ustaz ingin katakan, tugas dakwah bukan tugas para ustaz sahaja. Bukan tugas para da'i, pendakwah, juru dakwah. Sebab Ustaz sebut di sini, setelah Allah menyebut wal asri, demi masa, Allah ikuti innal insana lafi khusrin illa. Sesungguhnya seluruh jenis insan. Siapa insan? Manusia. Ayat tidak menyebut innal ustaza lafi khusrin. Sesungguhnya ustaz-ustaz dalam kerugian. Atau innad da'i lafi khusrin. Sesungguhnya pendakwah adalah dalam kerugian. Allah juga tidak sebut innal ulama'a lafi khusrin. Sesungguhnya ulama dalam kerugian. Tapi Allah sebut apa dia? Innal insan. Ayat-ayat Quran penuh dengan rahasia. Sebagaimana yang Ustaz tulis pagi tadi. Habis subuh, Ustaz tulis menjawab pertanyaan. Pak Ustaz, akhir-akhir ni kita digalakkan sangat supaya membantu saudara-saudara kita di Palestin. Boleh Pak Ustaz beri sedikit pencerahan? Kalau Ustaz bawa ayat 10 dari surat Al-Hujurat. Innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang beriman itu adalah bersaudara. Ustaz ulaskan, apa itu makna innama? Perkataan innama ini, yang artinya sesungguhnya atau hanya saja. Sebagaimana innamal a'malu binniyat. Amal tak akan diterima tanpa niat. Begitulah. Orang-orang yang beriman itu adalah bersaudara. Diawali dengan innama, hanya saja. Maknanya, bila orang yang beriman itu tidak ada rasa apa-apa, sedikit pun kesedihan terhadap rintihan dan kesusahan umat Islam di negara lain, maknanya dia bukan orang beriman lagi. Allah gunakan istilah ikhwatun. Ustaz dah jelaskan dalam bahasa Arab, kayanya, hebatnya bahasa Arab. Akhun maknanya saudara. Kalau bahasa Melayu, bila dijamakkan saudara jadi saudara-saudara. Diulang 2 kali. Kalau English, brother,
tambah S, brothers. Arab tidak. Arab lagi hebat. Untuk akhun, brother, jamaknya, pluralnya ada dua. Ikhwan dan ikhwatun. Ikhwan maknanya saudara sesuku, saudara sekampung, saudara sebangsa. Tetapi ikhwatun dalam bahasa Arab penggunaannya untuk asyiqaq, iaitu saudara kandung, seibu sebapa. Allah Subhanahu wa taala gunakan istilah innamal mu'minuna ikhwatun. Ikhwah, bukan ikhwan. Ini maknanya mukmin dengan mukmin lain, walaupun lain bangsa, lain suku, lain bahasa, lain warga negara. Orang beriman dengan orang beriman lain macam saudara kandung, adik-beradik. Kita Malaysia, adik-beradik dengan Muslim mukmin South Africa. Kita bersaudara dengan mukmin India, Pakistan, Afghanistan, Turki. Kita bersaudara dengan mukmin Korea, Jepun, Amerika, Australia. Sebab mukmin dengan mukmin yang lain, walau berbeza warna kulit, bahasa, bangsa, suku, dia macam adik-beradik. Allahu Akbar. Banyak rahasia ini tidak diketahui. Itu sebabnya bagi kita, mukmin dengan mukmin lain negara lebih dekat berbanding dengan sama-sama warga negara Malaysia tapi dia non-Muslim. No. Itu bukan saudara kita. Apalagi sudahlah sesama mukmin serumpun pula antara Malaysia dengan Indonesia, dengan Brunei, dengan orang Melayu Singapura, Selatan Thailand, bukan saja seagama, seiman, serumpun pula rumpun Melayu. Lagilah dekat. Allahu Akbar. Sila baca. Jadi maksud Ustaz, Allah Subhanahu wa taala suruh setiap insan mesti berdakwah. Dan dakwah yang paling utama adalah mesti kepada keluarga dulu. Ini ayatnya. Ayat berikutnya, yaitu surat At-Tahrim ayat 6 kalau tak salah. Betul. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduhan nasu wal hijarah. Hai orang-orang beriman, peliharalah dirimu dan ahli keluargamu dari api neraka. Bukan orang lain dulu. Kita tak boleh abaikan ahli keluarga mesti dahulu. Bukan berdakwah ke mana-mana, ahli keluarga ditinggalkan, tidak dibimbing. No. Salah konsep. Ahli keluarga dulu. Cuma ayat itu berbunyi, hei orang-orang yang beriman, peliharalah dirimu dan ahli keluargamu. Pelihara dari apa? Daripada api neraka. Sebabnya pesan-pesannya mesti menjurus kepada perkara-perkara yang boleh membawa ke syurga, yang boleh terhindar dari neraka. Bukan pesan-pesan, kamu mesti cemerlang dalam matematik nak, kamu mesti cemerlang dalam English nak, kamu mesti cemerlang dalam IT. Maksud Ustaz information technology. Tapi IT satu lagi, yes. Iaitu iman dan taqwa. Itu boleh. Itu saja yang boleh membawa ke syurga. Ayah berpesan supaya kamu nanti nak, jangan lupa bersenam, jogging. Tak payah pesan pun.
Kamu mesti jaga kesehatanmu nak. No, no. Itu dah nomor yang kesekian ratus. Betulkan, mantapkan imanmu nak. Itu syarat utama untuk masuk syurga. Betulkan ibadatmu nak. Ikut cara Rasulullah. Miliki akhlak yang mulia nak. Dekati alim ulama nak. Belajar Quran dan sunnah nak. Sebab itu saja yang boleh menyelamatkan kita daripada kesesatan di dunia ini. Semua itu terkandung di dalam wasiat yang 50. Nah, kita sampai ke penghujung. Pengajaran boleh kita baca masing-masing. Bagus jugalah. Kepada siapa kita mesti dahulukan dakwah, pengajaran. Orang yang beriman disuruh Allah agar memelihara ahli keluarganya dari azab api neraka. Secara tersirat, ayat ini mengandungi pengajaran agar setiap mukmin wajib memastikan ahli keluarganya masuk syurga. Selain faktor iman, maka amal saleh yang paling penting ditekankan adalah salat. Sebab salat adalah tiang agama. Dan dialah yang akan pertama-tama ditanya nanti di akhirat. Yang ketiga, dalam berdakwah perlu banyak bersabar. Hatta terhadap ahli keluarga sendiri. Oleh sebab itu tinggalkan wasiat seperti ini kepada mereka. Andai kata tak nampak lagi perubahan semasa hayat. Kita meninggal dunia dalam keadaan sedih. Anak masih tidak tutup aurat. Anak masih tidak salat. Sedih. Mudah-mudahan dengan kita tinggalkan buku ini, satu hari dia akan baca. Mudah-mudahan dia akan membuat perubahan yang drastik. Terkenang pesan ibu bapanya. Nah, yang terakhir. Wasiat syar'iyah dan dakwah. Apa kaitannya Ustaz? Kalau Ustaz tadi ada kata wasiat ada dua macam. Yang pertama, yang berkaitan dengan harta. Dan yang kedua, yang disebut dengan al-wasiyatu syar'iyah, iaitu wasiat syarak, wasiat agama. Pesan-pesan yang berkaitan dengan kesempurnaan agama. Yes. Itu terjemahan panjangnya. Apa kaitannya wasiat syar'iyah ini dengan dakwah? Yes. Ini dia. Ini kemuncak matlamat wasiat ditinggalkan. Wasiat yang saya tulis ini saya namakan dengan al-wasiyatu syar'iyah, wasiat keagamaan. Oleh itu, semua kandungan dalam wasiat ini senantiasa disesuaikan dengan kehendak agama atau lebih menjurus untuk membentuk insan yang bertakwa kepada Allah. Mengapa demikian? Nah, bila ditanya, mengapa wasiat itu menjurus kepada agar jadi anak cucu yang bertakwa? Sebab di dalam Al-Quranul Karim senantiasa disebut oleh Allah bahawa syurga disediakan oleh Allah untuk orang-orang yang bertakwa. Ini dia firman Allah. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardh uiddat lil muttaqin. Bersegeralah kamu untuk mendapat ampunan daripada Allah dan syurga yang luasnya atau lebarnya bagaikan jarak antara langit dan bumi. Syurga seperti itu hanya disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Tidak takwa, jangan haraplah masuk syurga. Itu sebabnya Allah SWT sebut, ketika manusia meniti siratal mustaqim, ada yang berjatuhan, masuk neraka. Sebab neraka berada di bawah titian siratal mustaqim. Ingin tak supaya kita selamat sampai ke destinasi syurga? Ingin. Syaratnya satu saja. Takwa. Ini ayatnya. Summa nunajjil ladzina taqaw wa nadharu zalimina fiha jithiya. Kemudian kami akan menyelamatkan orang-orang yang bertakwa
dan membiarkan orang-orang yang zalim di dalam neraka dalam keadaan berlutut. Kami akan biarkan, maknanya biarkan dia lalu, tidak kami jatuhkan, kata Allah. Selamat. Siapa yang dibiarkan lalu dengan selamat? Alladzina taqaw, orang-orang yang bertakwa. Kita ambil kesimpulan atau pengajaran ayat. Yang pertama, ayat di atas menggambarkan betapa luasnya syurga yang lebarnya saja bagaikan jarak antara langit dan bumi disediakan oleh Allah untuk orang-orang yang bertakwa. Ini yang mustahak. Ingin masuk syurga, mesti menjadi insan yang bertakwa. Oleh sebab itu wasiat ini semuanya menjurus supaya anak cucu, kaum kerabat, pasangan agar menjadi insan yang bertakwa. Yang kedua, sebelum masuk syurga, setiap insan mestilah meniti atau melalui siratal mustaqim. Sedangkan di bawahnya terdapat neraka. Hanya orang yang bertakwa saja yang akan selamat melaluinya. Bukan cakap kosong. Semuanya ada dalil. Bila tak percaya, sama dengan tak percaya ayat Quran. Tak percaya pada udai tak mengapa. Tapi bila tak percaya pada ayat Quran, anda dalam bahaya. Apalagi Allah sebut dalam Al-Quran pertama-tama, zalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Inilah kitab Quran, tiada keraguan sedikit pun di dalamnya, pedoman bagi orang yang bertakwa. Oleh sebab itu, apabila dalam hidup ini Quran tidak dijadikan rujukan, panduan, pedoman, jangan mimpilah untuk jadi orang yang bertakwa. Sebabnya Allah kata, memiliki Quran lebih baik daripada apa saja yang lain yang awak miliki. Allahu Akbar. Yang terakhir, yang ketiga. Sedangkan orang-orang yang zalim akan dibiarkan oleh Allah berjatuhan ke dalam neraka yang penuh dengan siksaan. Na'udzubillah min dzalik. Demikianlah penyampaian Ustaz yang sederhana saja. Cuma baiknya karena Ustaz bekalkan buku. Sehingga kita yang tidak dapat tangkap sepenuhnya, baca balik. Bukan baca saja, dengar balik YouTube rakaman, recording. Dengar berkali-kali. Dan Ustaz bercadang 2 mukaddimah ini dan 50 wasiat itu akan Ustaz jadikan CD, bukan saja dalam bentuk buku tapi lengkap dengan CD, boleh dimanfaatkan oleh anak cucu kita andai kata kurang faham. Selain baca buku, mereka juga boleh dengar CD, insya-Allah. Tolong doakan mudah-mudahan niat ikhlas Ustaz ini terkabul. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah rahmat-Mu kepada mereka, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Innaka sami'un qaribun mujibud da'wat.
Faya qadiyal hajat. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah orang-orang Islam lelaki dan wanita. Ampunkanlah orang-orang yang beriman laki-laki dan wanita, sama ada mereka yang masih hidup atau telah wafat. Wahai Allah yang maha dekat lagi memenuhi hajat permintaan umat. Allahumma alika bil yahudi wa awanihim al-mu'tadina alladhina qatalu ikhwanana al-muslimin fil Masjidil Aqsa khasatan wa fi Palestin 'ammah. Ya Allah, turunkanlah bencana malapetaka ke atas Yahudi dan sesiapa yang menolong rencana jahat Yahudi, tak kira negara-negara besar ke negara-negara kecil, hancurkanlah mereka ya Allah. Dan tolonglah umat Islam, khasnya umat Islam yang berada di Masjidil Aqsa secara khusus dan umat Islam di Palestin secara umumnya. Allahumma anzil alaihim wa ala man awanahum ba'saka alladhi la yuraddu anil qaumi zalimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, turunkanlah siksaanmu ke atas mereka, yakni Yahudi, dan juga ke atas sesiapa yang menyokong mereka. Siksaan yang tidak akan terlepas dari kaum yang zalim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.